Die fängk jetz hee aan. Un nix mih verzälle, dann geiht et bal loss, jo, un dann wolle mer jetz swinge, un ehr sid met dobei. Un wä noch keine Platz hät, jo, däm halde mer eine frei. Un mer swing, swing, swinge der Ovend, wie et uns gefällt. Un mer sing, sing, singe hügg Ovend, nix wat uns noch hält. Un wat dun mer och noch jet danze, wenn och nit esu god. Jo, mer maache uns Freud, han et nie uns bereut, dat weiß der leeve Gott. Einen wunderschönen guten Abend, liebe Gäste hier heute Abend im wunderschönen Sempftöpfle-Theater. Begrüßt euch das Kölsche Rattepack. Und wie man unschwer erkennen kann, haben wir heute Verstärkung mitgebracht. Am Keyboard und am Piano Bernd Kreuz. Und an fünf verschiedenen Saxophonen Christoph Heffrich. Macht die Dür zo un dann op, et es jetz hee de Musik loss. N'Ovend, ehr Lück, mer verzälle üch hügg un och manches, dat es och Gestrunz. Mer dun alles jet üvverdrieve, de Haupsaach es, ehr hat jet Spass. Loss mer e Stündche noch blieve, dann han mer üch all vun der Stroß. Un mer swing, swing, swinge der Ovend, wie et uns gefällt. Un mer sing, sing, singe hügg Ovend, un nix wat uns noch hält. Un mer dun och noch jet danze, wenn och nit esu god. Jo, mer maache uns Freud, han et nie uns bereut, dat weiß der leeve Gott. Fastelovend am Ring, hät et jeder gesinn, doch der Ovend jeder Swing. Un mer schwatze nit su lang, jo, mer fange jetz aan, schön, dat mer uns widdersinn. Wow, das ist ja schön. Richtige Weihnachtsstimmung schon hier am Schluss, ne? Mit den roten Leuchten. Wunderbar. Einen wunderschönen guten Abend zusammen. Tja, kann man sagen, alle Jahre wieder, da sind wir wieder, ne? Ja, wir freuen uns natürlich, heute wieder mal vor einem ausverkauften Haus spielen zu dürfen. Da ist einer krank geworden, die Nummer 5. Ja. Müsste man notieren. Ja, vielleicht ist er nur Pipi machen, kann sein. Aber es ist Weihnachtszeit, ihr Lieben, und tja, wir sind so das ganze Jahr mit diesem Swing-Programm unterwegs, aber wie das halt so ist, Tasche ist immer leer, wir sind arme Musiker. Und gerade jetzt, ja. Keine Geschenke dieses Jahr. Gerade jetzt in der Weihnachtszeit haben wir zwei uns natürlich überlegt, könnte man sich auch mal so ein Lappöhrchen nebenbei machen, ne? Pass mal auf. Natürlich alles ganz offiziell, ne, auf Rechnung. Ja, natürlich. Also, ich geb dir das mal hier, guck mal hier. Ach ja, super. Ah, guck mal. So. So. Sin mer fäädig? Kann mer jetz Geld verdeene? Su gonn mer em Dezember als Santa Claus op Jök. Et geiht widder loss, mer maache uns klor, der Mantel geflick, su wie jedes Johr. Gonn mer zwei als Santa Claus erus. De Lückcher em Veedel waade ald drop, der Baat angekläv un de Mötz op der Kopp. Su gonn mer zwei als Santa Claus erus. Ich gonn dann zo dem Lotz. Un ich gonn zo der Schmitz. Die hät zwor jo kein Pänz, doch de Frau Schmitz es immer nett zo mir. De Kinder zefridde, de Eldere han Spass. Ich krige noch e Schnäpsche, weil et kald drusse es. Su gonn mer zwei als Santa Claus erus. So, das haben wir jetzt schon. Uwe, wo musst du noch hin, dat mer doppelt maache? Schönborn, de Frau Falkenbruch un de Frau Schlömer. Ach, gut, dann du da, ich da, ja? Ja. Mer zwei han et nit einfach, doch maache mer et gään. Su dräg jeder si Päckche un steiht doch op eigene Bein. Ich gonn zo de Kremplers, die bruche 90 Sus. Der Mann es verlaufe un kütt spät noh Hus. Su gonn ich gään als Santa Claus erus. Jetz han mer et bal, bal es et geschaff. Ich schödd mer et achte Schnäpsche eraff un schwanke dann als Santa Claus noh Hus. Mer zwei han et nit einfach, doch Spass, dat es doch klor. Un freue uns wie jeck op nächstes Johr. Ja, ihr habt sie sicherlich gesehen und ich glaube, einigen Herrschaften brauche ich nichts zu erklären. Wir haben ein wunderschönes Bild da oben hängen. Das Original Rat Pack, Frank Sinatra, Sammy Davis Junior, Dean Martin und Peter Lawford ist, glaube ich, noch da drauf. Das ist der Host damals gewesen. Und jetzt haben wir vielleicht gedacht, pass auf, wir legen die Mütze doch noch mal ab, oder? Wir können auch mal so, hast du vielleicht so einen schönen Klassiker von den Herrschaften drauf? Irgendwie so, was die Leute kennen? Original? Nein. Hab mir fast gedacht, was machen wir denn jetzt? Ist doch gar nicht so schlimm, Olli. Wenn du einen Klassiker brauchst, ich bin einer. Ja, nee, komm, lass mal. Besser Witz, mach mal. Also, meinst du so einen richtigen Dean Martin-Klassiker? Ja. Bernd, kannst du es auch? Komm. Haben wir einen Whisky oder so? Haben wir gar nicht, ne? Leider nicht. Everybody loves my body sometimes. Everybody falls in love somehow. Something in your eyes just tell me De Weihnachtszigg kütt aangeschliche, de Pänz sin verröck un de Lück ganz verzück. Dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Mer freut sich schon op de Verwandte un Oma Nis un die dicke Tante. De lüstige Ö es och met dobei, dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Der Papp es ganz entspannt der Baum am Schmücke. Am Ende natürlich alles parat. Wie jedes Johr. Dem Keul deit sing kleine Schwester zecke. Se säht: „Do häs minge Kopp kapodd gemaht.“ Der Papp säht: „Ruhig, dot üch entspanne.“ Do fängk et aan, hinger im ze brenne. Do kriselt sich doch met der Deko erav. Der Baum weed flöck gelösch, geschaff. Wei, wei, wei. Es e bessche en der Eck hee. De Oma kühnt: „Wann gitt et jetz ze esse?“ Die Mamm hät glatt die Weihnachtsgans vergesse. Et qualmt un et röch hinge us der Köch. Nä, es dat nit ene wunderschöne Dag? Der Ö fängk op eimol aan ze laache. De Mamm, die kritt do dröm et ärme Dier. De Tant säht: „Wat solle mer dann jetz maache?“ Wat soll? Mer rofe jetz der Pizzamann, domet mer jetz ze esse han. Rüme noch flöck op un dann dat Fässche op. Et gitt jetz ze drinke. Un för die Pänz gitt et endlich die Geschenke. Eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Jo, eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Hät einer ming Zäng gesinn? Oma, jetz setze mer uns noch gemütlich zesamme, singe noch e paar Weihnachtsleeder. Jo, un ganz zom Schluss säht widder jeder: Ach, do sin se jo. Dat wor widder ene wunderschöne Weihnachtstag. Fange mer mal aan un verzällt einfach mal, wat unser Bäumche su hergeholt hät. Oh, klingt aber schon mal weihnachtlich. Rentierschlitten. Stundelang sin mir gelaufe, wollte uns ene Chressbaum kaufe. Ne Baum, dä stonn su riesegroß. Et gov Bäum en ganz vill Zorte, doch wie mer uns entscheide wollte, soch mer jet lige op der Stroß. Do log ene Baum, dä nit ein Grön dran hät, an däm kein Kuche üvverläv, dä wie en Krüng em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass keine Stään, dä hät Fulis Dege gehät, dä weed gekauf, dä han mer gään. Tja, su süht dat Ding us, ne? Jo, zumindest nadelt dä nit, ne? Jo. Es schön. Alsu, nit grad schön un och nit prächtig. Keine Baum, dä steiht su mächtig. Domet fängk keiner hee jet aan. Su süht et us, ne? Wor kein Nordmanntann nit edel, hinge fählte e ganz Veedel. Doch irgendwie sproch dä uns aan. Do log ene Baum, dä nit ein Grön dran hät, an däm kein Kuche üvverläv, dä wie en Krüng em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass keine Stään, dä hät Fulis Dege gehät, dä weed gekauf, dä han mer gään. Do log ene Baum, dä nit ein Grön dran hät, an däm kein Kuche üvverläv, dä wie en Krüng em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass keine Stään, dä hät Fulis Dege gehät, dä weed gekauf, dä han mer gään. So, jetzt soll ich das mal noch richtig schön zurecht machen noch, oder? Ja, meins do, do wör noch wat ze maache? Steckt mehr drin in dem Baum. Ja, Potenzial. Ja, Potenzial, genau. Doheim han mer erömgefrünselt, kahle Äss och schön gekrünselt. Lametta vürsichtig drapeet. Gebastelt flöck. Russlandpapierche, en schöne Kätz un kritt Bedierche. Wat wor die Kröpp jetz schön verzeht. Do stundt der Baum, dä nit ei gröner Drät an däm kein Kugel üvverläht, wie en Kröpp em Ständer steiht. Do stundt der Baum selvs op der Spetz, pass keine Steen, dä wat fuul es, dä gevv kein, dä weed gekauf, dä hammer gään. Do stundt der Baum, dä nit ei gröner Drät an däm kein Kugel üvverläht, wie en Kröpp em Ständer steiht. Do stundt der Baum selvs op der Spetz, pass keine Steen. Ävver su wie hä jetz es, su es hä god, mer han en gään. Ein herzige Bäumchen. So, also. Meine Damen und Herren, der etwas andere Baum. Haben wir eine Sitzgelegenheit vielleicht bitte für den Herrn Eddy? Die Nummer 5 jetzt. Was? Hammer nit? Hammer nit. Was mache mer jetz? Hammer jetz nit. Ah, pass auf, doch, hier ist was, hier ist was. Ja, wunderbar. Herr Eddy, bitte schön. Genau. Wahnsinn. Pastor, toll. Unser Praktikant. Schön, das ist auch schön. Aber irgendwie, können wir anfangen? So klein. Ist ja klein. Er muss sich erstmal hochsingen bei uns hier. Gut, dass du singen gesagt hast. Also, nee, pass auf, das machen wir natürlich nicht. Haben wir vielleicht doch einen Hocker? Ah, guck doch mal, hier ist doch alles bestens. Oh. Ah, für den so schnell hochgesungen quasi. Ah, ja. Und das ohne Singen, ne? Das ist Wahnsinn, ja. Ich weiß gar nicht, was ich gemacht habe. Ich hab schon so gedacht, den Hocker wieder abgenommen. Sauber. Ah, jetzt wird's gemütlich. Aber das ist ja schon irgendwie komisch, ne? Jetzt haben wir heute schon den 10. Dezember. Ist das so? Noch kein Schneeflöckchen ist gefallen. Naja. Kalt ist es draußen auch nicht. Ich finde das merkwürdig dieses Jahr, oder? Ja, ävver letz Johr hät et jo nor gerähnt, ne? Also vun däm, ich würd sage, dies Johr hammer noch Glöck. Ävver ich gläuv, hügg hät et och widder gerähnt, ne? Ja, wie immer in Köln. Ävver weiß de, do fällt mer wat zo en. Ja. Ja, ja, ja. Ich han e Finster, dat geiht op de Stroß. Hee dren es et duster, drusse nix loss, denn zick 7:30 es et en Kölle am Rähne. Dat wör jo alles jo nit schlääch, wann ich mer dat su üvverläg, würd ich och ens gään em Rähn spazeere gonn. Su wie fröher bei der Tant en de Ferie om Land. Hät der Rähn uns nie der Loss gemaht. Ich fuhr zor Arbeid, setze em Bus. Hee dren es et duster un drusse nix loss, denn zick 7:30 es et en Kölle am Rähne. Dat met dem Rähn kommt mir bekannt vor. Ja. Han ich och die ganze Zigg. Rähn. Rähn häs do die ganze Zigg? Ja, ich bin doch am Renovieren. Ja. Wä mich ens gään besöke mag, ich wonn bovve, bovve om am Daach. Ming Bud es nor hillig un nit blink. Se es billig, sin de Wäng och nit scheen. Trick nit de Nas vun wäge Lück. Ich han die Hütt Kastellkolon gedäuf. Durch et Finster em Stüvvche ganz fing. Träge Lüffche, lecker würzig vum Rhing. En minger Bud, bovve om am Daach, do es et eng, do weed och vill gelaach. Jeder, dä hee wor, säht: Minsch, es dat nit schön. Do blieve ich och hee en minger Bud. Oh, Uwe, du siehst ein bisschen schlecht aus vom Renovieren, ne? Bisschen blass, ne? Bes wat blass, bes wat blass, Jung. Nein, das ist aber keine Farbe, glaub ich. Nee, nur was anderes. Ich muss mal um den kümmern. Naja, bisschen schlecht, ja. Uwe, ich sinn et dir doch an, do bes hügg nit besonders dran. Mann, der alles kann. Hier oben noch ein Zehnfach an. Drück dich jet hee, drück dich jet do un kriss de langsam griese Hoor. För alles hät hä jet parat, ich han et selver metgemaht. Rofe doch an, Dokter Pillemann. Rofe doch an, Dokter Pillemann. Jang zo Dokter Pillemann. Jo, Uwe. Rofe doch an, Dokter Pillemann. Stell dich nit an, Dokter Pillemann. Jang zo Dokter Pillemann. Ja. Du meinst also, ich sehe wirklich richtig schlecht aus? Andreas, stimmt's an? Wie bitte? Sehe ich wirklich so schlecht aus? Ja, sehr schlecht. Sehr schlecht, ja. Ja, aber ich meine, du hast auch ein bisschen zugenommen, ne? Das, Uwe, sowas sagt man nicht. Das ist eine Dame. Ist vielleicht ein bisschen rundlicher geworden. Du sagst nichts, du bist nur Gast. Na gut, ihr habt es nicht anders gewollt. Komm, sag schon, was ist denn los? Op dem Hingerhoff es der Düvel widder loss, denn die Schwitze findts de widder em Revier. Se han sich en der Woll met dem kleine Fritze Koll, weil die Mamm vun däm en Hoffnung es. Un singe: La, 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 die Mamm kritt schon widder e Kind. Un singe: La, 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 die Mamm kritt schon widder e Kind. So, dann sorgen wir mal ein bisschen für Gerüchte, ne? Aber du willst ja jetzt nicht sagen, dass da ein Christkindchen rauskommt. Also wenn das ein Christkindchen wäre, dann würde ich ja wohl ein bisschen mehr hier, also nach vor, weißt du? Die trägt nach hinten. Praktikant, ja. Du, ich glaub, du bist jetzt raus. Wo ist der Stuhl? Unfassbar. En der Salzgass bei uns em Veedel, wo all die kleine Hüscher stonn, ich komm eines Sunndagsmorgens zor Freud vun all de Lückcher, der Bütze Hein zor Welt. Un e paar Dag späder wor dann de Kind däuf. Do troff sich alles en der Kirch. De Pastur zog en en et Wasser un gov im singe Säge, un dann fing dat Spillche aan. Un all de Glocke däte lügge för de kleine Bütze Hein. Op de Stroß un en de Gasse woodt gesunge un gelaach, un kei Minsch wor mih doheim. Op de Stroß un en de Gasse woodt gesunge un gelaach, un kei Minsch wor mih doheim. Ich liebe ja Kinddorf, ne? Da gibt es immer viel Essen und viel Trinken und so. Aber ich bin ja froh, dass ich das nicht mitmachen muss. Apropos trinken, wir hatten heute noch gar kein Getränk hier. Das wird immer schlechter hier, die Versorgung. Ist der grüne Lavendel hier eigentlich? Jo, dat es halt nit wie bei uns en der Krämp, ne? Ja, das stimmt. Da gab's letztes Jahr noch Cabernet, ne? Hier. Oh ja. Ja, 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 ja. Flaschewein. Ganz schön viel. Cabernet, ja. Ich han Ah, ja. nen Deckel. Do stundt noch 10 Mark 80 drop. Dä litt en Kölle, en minger Kneip, beim Strunze Jopp. Ich han domols nit dran gedaach, moot noch fott en derselve Naach, un ich fuhr noh Berlin met der ich en neue Arbeid aan. Ich hätt niemols, niemols gedaach, dat ich su off an Kölle denke muss. Ich han hee Fründe un alles, et geiht mer och nit schlääch, ävver trotzdäm, do kumme ich hee nit zeräch. Aber das Schöne ist ja eigentlich hier so, in Köln passieren ja ganz viele verschiedene Sachen. Und vielleicht ist das auch der Grund, warum sich alle Völker irgendwo hier in Köln immer gerne wieder zusammentreffen. Weil Weihnachten wird Karneval gefeiert, Karneval feiert man auch schon mal bis Ostern. Und Köln hat eigentlich was Besonderes. Und vielleicht ist es auch deshalb genau so. Su sin mer all hee erengekumme. Mir spreche hügg all dieselve Sproch. Mir han dodurch su vill gewonne. Mir sin, wie mer sin. Mir Jecke am Ring. Dat es jet, wo mer stolz drop sin. Dat es jet, wo mer stolz drop sin. Alles Lieder von Bläck Fööss, genau. Am Anfang ist es immer ein bisschen schwer, ne? Und wir haben quasi eine Hommage, weil wir die Kollegen wirklich so verehren, haben wir gesagt, machen wir ein Bläck Fööss-Medley. Und es ist ja auch in diesem Jahr so, dass die Bläck Fööss ihr 70-jähriges Bühnenjubiläum feiern. Und deswegen Da hast du was falsch verstanden, liebe Andrea. Die Bläck Fööss haben sich 1970 gegründet. In dem Jahr bin ich geboren worden. Ach so. Dann hab ich das verwechselt, weil du schon so alt aussiehst. Entschuldigung. Nee, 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 nee. Nee, ja. Lass uns noch mal zum Thema Weihnachten gehen. Ja, Herr Eddie, schön, dass du da bist. Herr Eddie. Dankeschön. Vielen Dank. Gut zur Unterstützung. Ich freue mich. Wie macht ihr Weihnachten zu Hause? Wir feiern immer bei Opa und Oma. Ja. Schwer mit Buffet und allem drum und dran. Wunderbar. Ja. Und da gibt's unwahrscheinlich viel zu essen. Sehr, sehr viel zu essen. Ihr kennt das ja. Dann komm, iss noch, schlag noch nach und so. Ja, wisst ihr. Nee, kenn ich nicht. Kennt ihr nicht? Völlerei. Und was gibt es zu trinken? Ja, nix, ne? Kurze, ne? Überraschung. Schluss, ne? Überraschung. Aha. Gut. Schön, das Lied. Helligabend kütt de Famillich, et weed gedrunke un geschlemmt, bes die Kääz am Baum noch brennt. E gode Brode, Püree un Kappes, man der Splitter hingerher, es der Wurres voll un schwer, dann steiht der Opa do un hät die Fläsch schnell klor. Denn noh su ener Völlerei sin mer all dobei, do hät der Opa, Opa Kabedes, ne gode Wein un gode Mädes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, Bauchping vör Esse un och Flatulenze sin vergesse. Wo es die Fläsch? Jetz steiht die Party, alle sin glöcklich. Der Opa Hein geiht vürre dran un führt die Polonaise aan. Un dann Mathilde, danz wie en Wilde. Se bewäg sich wie noch nie, dun de Knoche och jet wih. Dann steiht der Opa do un hät die Fläsch schnell klor. Denn noh su ener Danzerei sin mer all dobei, do hät der Opa, Opa Kabedes, ne gode Leed un god em Hädes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, Bauchping vör Esse un och Fla Straße sin vergesse. Opa, Opa Kamänes, Opa Kamänes, Opa Kamänes, Opa Kamänes. Do hät der Opa, Opa Kamänes, ne gode Red och god em Hänes. Do hät der Opa, Opa Kamänes, Pumping vun Ääze un och Flatulenze sin vergesse. Wo es die Fläsch? Beida, ba, ba, beida, ba, ba, beida, ba, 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 ba. Beida, ba, ba, beida, ba, ba, beida, ba, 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 ba. Do häs de deine Kamänes, hör mal. Ja. Zom Jugendschluss. Weißt du, was ich jetzt mache? Ich probier den mal live. Ich auch. Ich komm mit. Komm, ja. Ich auch. So, und ich? Ich kann wieder hier stehen. Bernd, was machen wir jetzt? Christoph? Liedchen singen. Liedchen singen? Soll ich mal einen alleine versuchen? Mir fällt da noch eine kleine Geschichte ein. So ganz, gib alles. Meine Frau ist doch gar nicht da heute Abend. Nee, aber fällt mir grad was ein, ne? Früher hab ich immer gedacht, die Männer, die wären das starke Geschlecht. Seitdem ich verheiratet bin, kenn ich die Wahrheit. Und das, ja, ist ja wirklich so. Und das nächste Stück, das erzählt so ein bisschen, ja, über dieses starke Geschlecht. Bernd. Und ihr dürft mit mir schnipseln, so auf zwei und vier. Sehr schön. Boah. Habt ihr geübt? Sehr schön. Wunderbar. Schon in der Schule, die Jungs haben gelacht, doch mir hat's überhaupt nichts ausgemacht. Sie war so süß, ihre Beine so lang. Bin fast ein Jahr in ihren Ballettkurs gegangen. Wie sie gehen und stehen, wie sie dich ansehen. Und schon öffnen sich Tasche und Herz. Und dann kaufst du 'nen Ring und ein Nerz. Ein lasziver Blick. Und schon ändert sich deine Politik. Kein Boss und kein Actionheld, kein Staat und kein Mafiageld. Frauen regieren die Welt. So ist es doch. Alle begeistert, von kokett bis naiv. Sie haben als Baby schon den Vater im Griff. Sie tun alles, wenn sie irgendwas wollen. Und du beißt auf Granit, wenn sie schmollen. Du machst dich lächerlich und lässt dich verhauen, damit die Mädels einmal nur rüberschauen. Sie pushen Beckham und stürzen Clinton, ohne dafür 'ne Partei zu gründen. Wie sie gehen und stehen, wie sie dich ansehen. Und schon öffnen sich Tasche und Herz. Und dann kaufst du 'nen Ring und ein Nerz. Ein lasziver Blick. Und schon ändert sich deine Politik. Kein Boss und kein Actionheld, kein Staat und kein Mafiageld. Welcher Mann kann da glänzen gegen solch ein Kleid, oder? Tja, sehe ich alt aus. Ich habe mein Stichwort gehört. Frauen regieren die Welt. Das Schöne ist ja, weißt du, wer sich über dieses Lied gefreut hätte? Alice Schwarzer. Mit Sicherheit. Mit Sicherheit. Ja. Meine Damen und Herren, heute zu Gast Eddy, Herr Eddy, Leo Schruff. Dankeschön. Viel Spaß. Ja, und jetzt ist es ja so, Weihnachten hat ja auch so ein bisschen oder sehr häufig sogar besinnliche Töne. Und natürlich möchten wir in die Richtung auch so ein bisschen uns vorwagen. Und es gibt da ein Lied, ja, wenn man den Titel nur lesen würde, würde man wahrscheinlich denken, was hat das jetzt mit Weihnachten zu tun? Das Lied heißt, nee, ich verrate es noch nicht, aber wir werden das ganz alleine spielen. Stimmt das, Bernd? Ja. Ganz ruhig. Ich freue mich drauf. Am 11. Dag em November han ich dich kennegeliert. Als Indianer häs do mich verführt. Zickdäm es kei Sekund vergange, die mer nit zesamme verbraht. Mer sin e Paar zick 43 Dag. Jo, un hügg am hellige Ovend frog ich dich, ov do mich wells. Mer muss em Levve och jet riskiere, am Engk es alles nor Spill. Un die Kerze brenne, se glänze en dinge Auge. Ich luur dich aan un kann mingem Glöck kaum traue. Jo, do un ich, dat es et. Ich ben mer secher wie noch nie. Kumm, mer danze, kumm, mer danze met Flipflops em Schnie. Dat Fess der Liebe, dat nemm ich wörtlich, han nit mih dran gegläuv, han gedaach, mich trifft et nie. Ich künnt dich fresse, komplett verschlinge, ich ben völlig nevve mir. Ne Draum weed wohr un nit nor Fantasie. Frohe Weihnacht un ich liebe dich, well ohne dich nit sin. Bes an et Engk vun der Welt un widder. Jo, ich weiß, dat krige mer hin. Un die Kerze brenne, se glänze en dinge Auge. Ich luur dich aan un kann mingem Glöck kaum traue. Jo, do un ich, dat es et. Ich ben mer secher wie noch nie. Kumm, mer danze, kumm, mer danze met Flipflops em Schnie. Un die Kerze brenne, se glänze en dinge Auge. Ich luur dich aan un kann mingem Glöck kaum traue. Jo, do un ich, dat es et. Ich ben mer secher wie noch nie. Kumm, mer danze, kumm, mer danze met Flipflops em Schnie. Kumm, mer danze, kumm, mer danze met Flipflops em Schnie. Lorenz Adler. Oh. De Frau Schöneberger. Häs de avgenomme? Herrlich, Lorenz. Met Flipflops em Schnie. Flipflops em Schnie. Kumme mer danze. Ich han extra ming Flipflops mitgebraht. Ich hab noch nie in meinem Leben Lack-Flipflops gesehen. Geht ja gar nicht. Na jo, dat es, guck, wa? Do es Schnee dran, hör mal. Ävver apropos Schnee, ne? Barfuß oder Lackschuh, alles oder nichts. Met Schnee han ich nit esu. Jo. Ab und zu noch, ävver söns nix. Moment, das ist too much. Jo, jetz es hä weg, der gode Schuss. Un ich stonn allein hee, wa? Jetz muss ich mich koot vürstelle, weil et gitt jo Lück, die wore schon mal hee, die kenne mich villeich, ävver et gitt jo Fremde, die hügg Ovend hee sin. Guten Abend. Normalerweise es nit mi Revier hee. Ich ben normalerweise us der Eifel, weiß de. Jo, wat es? Nä, nit Prüm. Nä, nä. Eifelhoff, do wo die ganze Wonnwage stonn, weiß de doch. Eiffelturm. Dat es mi Revier. Jo. Un ich han gesaht, hey, die Junge, die sin jo god hee, ne? Die maache dat god, die schwinge un su jet, ne? Ich kumme die immer besöke, do sage die Junge, maach et der gemütlich. Jetz han ich mer gemütlich gemaht, hee, sühs de jo, ne? Super, hey, Lackschoh, Lackflops. Do weiß jo, wie die Schoh heiße, wann einer zwei linke Föß hät, ne? Flipflips. Jo. Jo, ich han vun mingem Lionel Didi, dä hät mer dat immer verzallt. Jo, ich kapodd gelaach, Flipflips, heiß de linke. Un rähts Flopflops. Ich denke, dat es jo ein Leben, es jo gut. Su, pass op, jetz müsse mer ernst wääde. Wann die do verzällt, weiß de, met Flipflops em Schnie, hör ens. Minsch, do kriss de et an de Blos, dat kanns de nit maache. Dat es jo nix för mich, diese Jahreszeit hee. Ich maach et mer woanders schön, ne? Ich sage nor pauschal. Ganz ohne Schal, widder bei mir, na Gran Canaria. Su, es wor e bessche grob hee. Un ich han mich och nit schick gemaht för üch. Flog 104 us Jahrzehnt in Richtung Las Palmas. 900 Minsche en Reih un möht us do weg. Pelzmäntel klunke un Kameras zünde et Fess aan. Klein Christbäum un Plastik, versteck hee un do en der Täsch. 4 Stündche un nix wie Maloche, nor Rähn un fröh düster. Stattdesse op Jöck en de Düne met Jeep un Kamel. Hellig-Ovend em Sand, e Fründche verbannt, op Gran Canaria. 14 Dag en der Sonn, brängk uns widder en Schwung, wat bruche mer mih? 14 Woche em Sand, Kredit op der Bank, doheim en Colonia. Un mer singe Olé, leise rieselt der Schnee, ävver niemols hee. Es god, George, pass op. Ah, qué será? Ah, qué será? Wie vill Kamelle bliev ich en Kölle, en Colonia? Jetz well ich losfahre. Ah, qué será? Wunderbar. What will be, will be. Dat es et Wedder schuld, et regent Johr för Johr immer mih. Dat es e bessche blasig oder besser Solo oder wat? Ach, dat es jo, meine Güte. Ich weiß auch nicht. Oh, dat es mal lustig. Oh, wat för e Material, ey, du leck mich en de Täsch, du. Herrlich, herrlich, herrlich. Also, jo, wat, wie geiht et denn jetz widder, Jung? 4 Woche es der Jung op Jöck. Un hä säht sich eins, ich kumme nie widder zoröck. Un ich sage üch eins, denn Folgendes geiht do av, pass op. Hellig-Ovend em Sand, e Fründche verbrannt, op Gran Canaria. 14 Dag en der Sonn, brängk uns widder en Schwung, wat bruche mer mih? Hellig-Ovend em Sand, Kredit op der Bank, doheim en Colonia. Un mer singe Olé, leise rieselt der Schnee, ävver niemols hee. Ehr singt jetz. Ah, qué será? Wunderbar. Ah, qué será? Ach, ich brauch e Songstudio. Ah, ich maach mer jetz gemütlich bei üch hee. Noch ens. Ah, qué será? Wunderbar. What will be, will be. Do es et Wedder schuld, et regent Johr för Johr immer mih. Wesst ehr et? Do es et Wedder schuld, et regent Johr för Johr immer mih. Un en dem Wedder singe mer Johr för Johr immer: O du fröhliche Weihnachtszeit. Ah. Es jo god. Ich blieve noch jetz hee. Ävver do künne mer su zesamme singe. Dat süht super us, ne? Es dat herrlich, ich freu mich. Su, wat maache mer jetz? Ich würd sage, do geihs jetz ens e Käffche drinke. Ich weiß nit, wä dich hee reingelooße hät, ävver do es jo der Herr Sinatra för Ärme. Na jo, frög dich noch, wä hee Geld hät för Schlappe, ne? Do wor ens mih Stoff dran, op jede Fall. Ävver do häs jo ganz schön große Zäh. Jo. Vör allen Dingen han ich die Flümmche evvens noch erusgeworfe. Dat kenns de, ne? Mann, jo, tschö, tschö, tschö. Sehen Sie, so hat der Olli schon sein erstes Geheimnis gelüftet. Der hat also Flümmchen zwischen den Zähnen. Sehen Sie, ja. Es gibt ja auch Männer, die haben so Fussel im Bauchnabel, kennen Sie auch, ne? So kleine Fussel, kleiner Bauchnabel, und wenn man dann, dann sind die Fussel schon mal was größer. Kann man mit dem Staubsauger nacharbeiten. Jetzt, wo wir gerade so bei den Geheimnissen sind, ist es ja so, Sie wissen ja alle, so Heiligabend wird ja immer ein ganz großes Geheimnis gemacht, so, kennen Sie das noch, so mittags die Tür abschließen? Keiner darf in das Wohnzimmer. Sie sind noch zu jung, Sie kennen die Zeremonie noch gar nicht, ne? Nee. Und der Papp verschwindet und kein Mensch weiß, was da hinter diesen Türen passiert. Und wir haben ja jetzt einige Leute, die es ja vor Neugierde gar nicht mehr erwarten können. Da haben wir uns gedacht, okay, wir verraten jetzt das große Geheimnis, was so Heiligabend hinter dieser verschlossenen Tür passiert. Wie jedes Johr, do schmück ich unser Bäumche. Un eins es klor, jo, et weed widder schön leuchte. Et es bei uns su Tradition. Un dat zick Johre schon. God bewaffnet, do gonn ich allein en et Wonnzemmer eröm. Un eins es klor: Pro Kugel gitt et ne klore. Noh Kugel Nummer 6 han ich Lametta en de Hoore. Kugel 7 un 8, jo, dann ganz schön flöck. Noh Kugel Nummer 9 han ich dann dat Gläsche Nummer 10 verdröck. Oh. Ich werde ganz schön wärm hee mittlerweile, ne? Ich schwitze die Jacke us. So, jetz kütt et villeich besser, jo, oder? Nä, die Fleeg maach ich och noch weg. Dat weed ganz god. Junge Frau, jetz wääde Se schon ganz nervös, ne? Ja, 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 ja. Ich hab aber leider keine Flipflops, deswegen höre mer jetz hee op. Villeich künne mer noch en Dür opmaache oder su. Also, ja. Jetz künnt ich noch weiter schmücke. Ävver jetz kütt dat. Noh Kugel Nummer 12 stand de Mann vun drusse vör mer. Schatz, ist alles klar? Ich sag, ja. Un immer noch ne klore. Jetz weed mer su richtig schwer. Ich stell mich selver en de Ärm un sage, hey, es dat nit wunderschön? Hellig Ovend. Oh nä, su künne mer nit. Oh, ich sag, dat es bitter. Ävver Lothar, dat es wirklich nor bitter. Also. Hellig Dat Schöne em Rheinland un vör allem en Kölle es jo, sobald Walzerklänge erklingen, ne, do zuck der Rheinlänner an sich ganz kurz zusammen un meint, hä mööt sich vun links noh rähts bewäge, ganz genau. Kein Mensch weiß, woher das kommt, ne? Aber wir machen das, ne? Nee, aber heute machen wir das nicht. Heute ist Weihnachten. Nee, Jeck. Ne? Ich komm mal zu euch ein bisschen, ich guck mal euch mal an. Man sieht nämlich ungefähr nur die erste Reihe immer. Es dat schön. Schöne guden Ovend. Geiht et üch god? Dat es schön. Hallo. Wisst ihr, was wir jetzt mal machen? Wir machen jetzt mal ganz kurz eine Auflockerungsübung, ja? Einfach nur so, weil wir gerade Spaß daran haben. Was haben wir Spaß daran, ne? Ja, genau. Wir nehmen mal ganz kurz den linken Arm in die Höhe. Ja, wir fangen jetzt immer mit dem anderen linken Arm an, aber das ist egal. Gut, dann jetzt mal ganz kurz den rechten Arm nach oben. Schön, das hat geklappt. Sehr gut. Ja, euch sehe ich eh nicht. Ihr braucht gar nicht mitmachen da hinten. Nee, ist egal. So, ach so, ja. Und jetzt nehmen wir mal ganz kurz beide Arme nach oben. Oh, das sieht aber sehr schön aus, aber das brauchen wir leider gar nicht. Nee, ist schade, ne? Tja, ach, wisst ihr was? Wo wir jetzt gerade hier so ganz schön persönlich intim zusammensitzen, ne? Lassen wir doch einfach mal ein bisschen schunkeln. Ist doch egal. Wenn ihr euch mal alle ganz kurz in die Arme nehmen würdet, also nicht alle, sondern halt, also, ihr wisst, was ich meine. Ihr da oben könnt auch gerne mitmachen. Wir schunkeln von links nach rechts oder auch anders, ist egal. So. Pass auf. Ich gehe mal ganz kurz zurück auf die Bühne, wenn ich das schaffe. Es sieht fantastisch aus, wirklich. Ich singe jetzt auch dazu. Und zwar jetzt gleich. Pass auf, geht gleich los. Achtung. Als ich noch e ganz klein Mädche wor, frog ich ming Mamm, sag, wat mir sin. Well ich et schön sin, han ich vill Geld, hügg wat se saht för mich. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Un dat geiht och op Kölsch. Que sera, sera. Wat dir och passeet, passeet. Die Zigg well su schnell vergeiht. Que sera, sera. What will be, will be. Sehr schön. Als ich mich et eetste Mol verliebd, frog ich dat Mädche, wat mir sin. Sching uns et Sönnche Dag för Dag, hürt nor, wat se drop saht. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Wat dir och passeet, passeet. Die Zigg well su schnell vergeiht. Que sera, sera. What will be, will be. Jetz, wo ich endlich größer ben, stonn ich zesamme met üch op der Bühn. Wat mer geleet es uns hügg scheißegal. Un jetz singk de ganze Saal. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Wat dir och passeet, passeet. Die Zigg well su schnell vergeiht. Que sera, sera. 70, denn dat Bräutche es gekumme. De Mamm en der Köch hät Esse gemaht, rude Kappes un en Gans. Wat freut sich schon an för der hellige Mann, dat met däm dä wor gedanz. Un ganz bovven hoch em Baum, der Enkel op der Spetz. Alder, fott, jetz dieser Film, dat der Engel op god sitz. Su danze mer all öm der Weihnachtsbaum, denn et es die hellige Naach. De Lampe sin aan, nit nor am Baum, un et weed och vill gelaach. Et Veedel op 8, do kumme se all, jeder hät jet metgebraht. En Fläsch för der Papp, Parfüm för der Mamm, denn et es jo hellige Naach. De Oma verschleiß, wo es et Kind? Un einer steck noch en der Bütt. Jetz ävver schnell et Wasser erus en de Goode, putz ganz flöck. Heimlich, still un leis, dann et Christkind en et Huus. Dran ze denke, jet verschenke, bräng uns singe hellige Groß. Mer gonn en de Mess zom hellige Fess un och de Pänz sin widder dren. Et weed vill gelaach en der hellige Naach, denn su muss et sin. Oder schon alles, oder? Nä, schon widder. Also, klingeling, klingeling, klingelche kling. Et Christkind kütt leis zor Hingerdür eren un brängk, wat et hät. Et es jo su nett. Ikea-Regale un Leasing-Komplett. Klingeling, klingeling, klingelche kling. Wo kütt dann die Schruve eren? Ich gucke mi widder un krige et Zedder. Schmieß dat Ding en der Ring. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. En der hellige Naach. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. Weed och vill gelaach. Oh jo. Klingeling, klingeling, klingelche kling. Wo kütt dann die Schruve eren? Ich gucke mi widder un krige et Zedder. Schmieß dat Ding en der Ring. Zom Finale kumme die Aale un zeige, wie et geiht. Dun mer fiere, uns amüsiere, weil dat Ding jetz steiht. Hurra! Klingeling, klingeling, klingelche kling. Et Christkind kütt leis eren. Wat hät et gebraht en der hellige Naach? Nä, wat han mer gelaach? Nä, wat han mer gelaach? Was hast du denn eigentlich letztes Jahr deiner Frau zu Weihnachten geschenkt? Och, dat es, dat interesseet jo keine. Dat es, Doch, erzähl mal. Komm, ne? Sie hat sich gar nicht gefreut. Sie hat sich überhaupt nicht gefreut. Verstehe ich gar nicht. Was hast du denn geschenkt? Eine Bratpfanne. Ja. Also, das war eine schöne Bratpfanne. Ich hätte mich gefreut. Ehrlich. Ich koche gerne Bratpfanne, finde ich immer praktisch. Freue ich mich. Uwe? Ja? Was sagst du denn jetzt zu dem Thema noch mal so? Gar nichts. Nee, ich halte mich jetzt besser geschlossen, weil den Tipp mit der Bratpfanne, den hat der Olli von mir. Ja, genau. Jetzt wisst ihr ungefähr, was ich meine. Also ungefähr, was ich meine. Davor das Jahr war es eine Fritteuse. Davor das Jahr. Nee, Waschmaschine war es nicht, ne? Nee, das wäre zu viel, ja. Andererseits ist das sowieso noch viel zu früh. Nee, ist gar nicht. Ach, wir haben noch über 2 Wochen Zeit. Jungs, es sieht doch so aus, ihr müsst doch mal wirklich der Wahrheit in das Gesicht sehen. Wenn ihr zwei eins habt, dann keine Ahnung, aber auch ja keine Ahnung, was sich Frauen zu Weihnachten wünschen. Mer fiere grad noch Fastelovend un bal schon han mer Hellig Ovend. Uwe, sag ens, wat sähs do dozo? Mäht dich dat eigentlich wirklich fruh? Der letzte Dusch noch vum November. Un hügg han mer grad eesch der 10. Dezember. Andrea, sag ens, wat meins do dozo? Mäht dich dat eigentlich wirklich fruh? Freue mich op die ganze Geschenke, bin gespannt, wat et all för mich gitt. Op die schöne Bescherung ze waade, wat unger dem Bäumche su litt. Jungs, dat es doch wirklich herrlich. Erwachsene kritt mer Geschenke? Jo. Do ben ich raus, ich ben raus. Do wors brav? Brav wie e Engelche. Ach, do die Flügel. Freuen uns op die ganze Geschenke, sin gespannt, wat et ald för uns gitt. Un die schöne Bescherung ze wade, wat unger dem Bäumche su litt. Jetz kriss de uns glatt aan et Denke. Sag, Mädche, wat sulle mir zwei dir schenke? Weiß de, wat mäht en Frau richtig froh? Neue Schoh. Neue Schoh? Neue Schoh. Och, dat geiht jo noch. Jo god, un e paar Brillante, ne? Ich geb dir en Tipp. Jo? Brodpann met Swarovski-Stein. Super. Unfassbar. Sin mer mal ganz ehrlich, jo? Jo. Weihnachten steht ja vor der Tür. Brauchst nur aufmachen. Ja, aber lass Kommt rein. Und ich sage euch, ich habe einen ganz besonderen Wunsch. Oh wei, Olli und seine Wünsche. Ja, guck du mal, wie du damit klarkommst. Nee, ich komm damit klar. Und zwar, ich leg die Mütze mal ab jetzt. Ich habe einen großen Wunsch und den werde ich mir vielleicht erfüllen dieses Jahr. Ich möchte einmal Prinz Karneval sein. Da fehlt jetzt was. Ich weiß, ja, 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 pass mal auf. Herr Kreuz, könnten Sie schon mal musizieren? Ich muss mich kurz resten für meine wunderbare So. Tada! Was hier? Schön, ne? Oder? Männer hier? Sieht doch super aus, ne? Oder? Ha, die Leute haben mich fast alle erkannt. Fast alle erkannt. Was sagst du, Olli? Da fehlt was. Was fehlt denn? Ich hab eine Prinzenmütze an, ist doch super immer. Prinz ohne Feder geht leider gar nicht. So eine Fasanenfeder? Weißt du, wat der Schrott kostet? Das wird falsch Geld für. Ich glaube, ich hab da noch was. Hast du eine Idee für mich, ja? Soll ich mal zu dir kommen? Ja, zeig mal. Muss ich Augen zumachen? So, bin ich fertig? Sieht gut aus, ja? Das ist ja Höhnerfedder. Ihr seid mir Freunde, du. Prinzen sind ja immer eitel, ne? Pass auf jetzt. Ich ben ene echte kölsche Jung, gebore hee am Rhing. Et es för mich der größte Traum, ens eimol Prinz zo sin. Ich trecke met Buur un Jungfrau en minger Stadt eröm. Verdeile Strüßcher, Bützcher, weil ich Prinz vun Kölle ben. Oh, Schubidu, dat es der größte Clou. Eimol Prinz zo sin, dat wör schön, hee am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För de Prinz vum Rhing ben ich der richtige Mann. Ich liebe euch alle! Super, der Bernd, ja, super. So, Prinz haben wir jetzt. So, jetzt brauchen wir noch, was fehlt noch? Ein Bauer. Ein Bauer, genau, richtig. Haben wir einen Bauer im Saal? Kannst du mal gerade ein bisschen Licht in den Saal machen? Ich brauche einen Bauern hier, ja. Einen Bauern. Bauern. Ja, hier ist der Bauer, mein Sohn. Abend zusammen. Wie ist es euch? Ich komme gerade aus dem Stall. Ich hab noch die Kühe gefodert. So, jetzt komme ich mal auf die Bühne. Wie siehst du, Eddie? Hör mal, mein Fendt ist auch nicht mehr so schnell hier. Zwar auf der Eins. Du bist mem Fendt gekumme? Fendt, ja. Do häs doch nor alles Mädcher, oder nit? Woher weißt du das denn, Jung? Wie ist es? Do sühs god us. Ja, wa? Jetz bes do der Buur hee, oder wat? Ja. Ja. Darf ich mitspielen? Ja. Darfst du mitspielen? Heißt so. Ich tanz mal ein bisschen. Ich kumme us der Eifel. dat es doch jo nit wigg. Et god ze sin em Dreigesteen, dat weed höchste Zigg. Ich han mir hügg die Kölsche, sin international. Ne echte Buur us der Eifel, dat wör doch genial. Oh, schubidu, dat wör der größte Clou. Eimol Buur ze sin, dat wör schön, wie am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För der Buur vum Rhing ben ich der richtige Mann. Jawohl! Hey, super! Schlag mal eins. Ja, super hier, Dexter, die Prinz. Buur, ey, geiht su, ey. Op dem Maat, op dem Maat stonn die Buure. Dicke Eier, Buure, Buure, Lampe. För uns Tröttel. Herrlich, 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 herrlich. Es doch super, oder? Eddie, wir zwei, was fehlt uns noch? Eine Jungfrau natürlich. Jungfrau natürlich, natürlich, ja. Oh! War nicht wörtlich gemeint. Nein. Jetz fählt üch noch zo üürem Glöck en wunderschöne Frau. Die Jungfrau es bei uns en der Kerch, dat weiß do ganz genau. Ich künnt der Job doch maache. Ich wör der richtige Mann. Mit Muckis am Oberärm un lange Hoor dran. Oh, schubidu, dat wör der größte Clou. Eimol Jungfrau sin, dat wör schön, wie am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För die Jungfrau hee ben ich der richtige Mann. Super, Uwe! Sag ich doch. Ja, spitze, ja. Do sin mer doch komplett hee. Uwe, ja. Wo hast du deinen Hund Idefix gelassen? Guck mal, wir sind das schönste Dreigestirn, was Köln jemals zu bieten hatte. Total schön. Genau, das ist super. Pass auf. Prozedur kennt ihr ja. Jetzt gehen wir zum Festkomitee. Kohle auf den Tisch. Ich hab noch kein Weihnachtsgeld gekriegt. Eddie. Ich kann eine Tonne Mist. Ja, richtig. Habt ihr CDs gekauft? Dünger, Dünger. Geht nicht. Ihr wollt mir erzählen, ihr wollt Dreigestirn sein und habt kein Geld? Ich hab nur eine Stirn, also bin ich eh raus. Scheiße, was machen wir denn jetzt überhaupt? So, der Tisch ist leer. Ja. Gibt's Probleme, Jungs? Oh, nö, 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 alles gut, alles gut. Ach, guck mal, ist auf der einen Seite 500, auf der anderen 200. Ein Unikat. Da ist das Wechselgeld schon direkt mit drin. Tja, Jungs. Ja. Ich würd mal so sagen. Doof gelaufen, ne? Jo, jo, ihr Jungs, ihr wisset schon, dat es hee Tradition. Doch ohne Kohle läuf hee nix, dat wisst ihr ja wohl schon, ne? Hm? Ich maach üch jetz ene Vürschlag un su kumme mer an et Ziel. Ich weed Künnigin, bezahl der Quatsch, jo, dat wör doch ene Deal. Oh, schubidu, dat wör der größte Clou. Eimol Künnigin, dat wör schön, wie am Rhing. Jo, et es wohr, ihr wisst genau, för die Künnigin ben ich die richtige Frau. Danze zo Leeder vun Äppels un Dings. Döner för dich, dat kriss de widder, Kollege. Dat maach ich nit noch ens met dir. Also, wat es hee? Hee ligg Geld op der Stroß. Sühs de, mer muss et nor aufhevve. Es der Uwe, kütt dä noch met, oder wat? Jo, pass op, ich han e Problem. Wat häs de? Ich söch Eintrittskaate. Wat för Eintrittskaate? Karneval, Heiligabend. Jo, un dann bes de met Eintrittskaat? Ich bruch die Eintrittskaate, die 25 Stöck. För wat denn? Jo, för ming Pänz. Heiligabend, ich muss die us dem Huus krige, domet ich met koche kann un alles. Alle 25 Pänz? Jo, sorry, eeschte Ehe, zweite Ehe, Fistermöllchen. Wat soll ich maache? Un do geihs de en der Zoo an Heiligabend? Es dat einzige Ding, wat op hät. Ach su, do meins, wann die Vorbereitung, dann kann zo Hus et Chresskindche kumme un dann geihs de met de Pänz en der Zoo. Jo, jo. Jo. Genau. Met alle Pänz. Met alle. Un wat gitt et do? Kanns och metkumme, immer. Wat gitt et do ze luure? Wat gitt et do? Wat Besonderes? Ach, Olli, hür ens, die han doch do jetz diese Burehoff gebaut för der Hennes. För der, jo, der Geißbock es do, genau. För der Geißbock, ne? Jo, su, un jetz dann en Adventszigg ligg do noch su e klei wuscheliges Dierche. Hät dä zo vill Karbänes getrunke, oder wat es dat för e wuscheliges Dierche? Do häs widder jo kein Ahnung, ne? Boah, do bes e Grinch, gläuv ich, ne? Heiß dat jo Grinch. Grinch. Ich gläuv, ich erklär dir dat ens. Pass op. Do Gecks, Bläckföß un Höhner, de Räuber un Prinz. Geißbock, die Haie met Brünncher un Flönz. Doch zor Weihnachtszigg mäht mich einer ganz verröck. Rudi, dat kleine Renndier, hät leuchtend rude Nas. Un däm sing Wäschche leuchtet, als wör et us rudem Glas. Ävver die ander Lückcher, die meinte et nit god met im. Wollte se doch nor laache, hatte nor Verdress em Senn. Dann en einer Chressfestnaach, der Santa kom zo im. Rudi met der Lampenas, bring mich zo der Pätzlöck hin. Rudi wor jetz der Größte, jeder sing, egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns am meiste Glöck. Jetz weiß ich, wat ich mein, ne? Hür ens vör. Jo. Ganz ehrlich, wat es denn su e Dier üvverhaup? Olli, Stroh natürlich. Jo, häs do noch Stroh met? Jo, jo. Wat drink dä? Stroh rum. Rudi, dat kleine Renndier, hät leuchtend rude Nas. Un däm sing Wäschche leuchtet, als wör et us rudem Glas. Oh, guck ens, do hinge es der Rudi. Oh jo, die Nas es schwer. Jo, dat kann ävver och an wat anderem lige, oder? Meins do, dä hät wat getrunke? Jo, ich denk schon. Unse Rudi. Rudi, dat kleine Renndier, läuf jetz en der eeschte Reih. Un wann sing Näsche leuchtet, süht et us wie Zauberei. Dann en einer Chressfestnaach, der Santa kütt zo im. Rudi met der Lampenas, bring mich zo der Pätzlöck hin. Rudi wor jetz der Größte, jeder sing, egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns am meiste Glöck. Rudi, dat Renndier. Rudi, dat Renndier. Egal, wann der loslegt, ne, ob 4 Wochen vor Weihnachten, 3 Wochen, 2 Wochen, eine Dag, ist egal. Er ist immer komplettes Programm im Stress. Und das artet in totales Chaos aus, ne? Weil bei de Bayer die Regale immer leer sind. Ja, ist das so? Ja gut, aber auf jeden Fall, wir haben das versucht, mal so ein bisschen zu dokumentieren. Der wird schon nervös, hör mal. Ein bisschen zu dokumentieren, ne, mit dem Rhythmus des nächsten Liedes, weil das ist schon so ein bisschen so hektisch, den ich jetzt sage, oder? Ja, ja. Nein, zügig. Zügig. Zügig ist das. Ich dät hektisch sage. Aber wenn du, Bernd, hektisch, ne? Total entspannt, guck mal. Also ich würd sagen, lass mal das nächste Lied ein bisschen schneller singen, weil wir müssen ja wieder, oder? Was meint ihr? Ja, wie schnell et Johr vergeiht, de Chressdäg sin bal do. Diesmal gitt et ganz entspannt, nit su wie letztes Johr. 4 Woche es noch lang, drum fange mer jetz an. Geschenke schon vun fähn. Och wat Wölkche, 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 wenn et schneit, doch bei uns gitt et nor Rähn. Coop oder Weihnachtsmaat un dann zo H&M. Ich ben beklopp, ich finge nix, die Schoh sin vill zo eng. Mer zwängk sich durch die Lück zom Kaufhof noch eren. Dat es zo groß, gefällt mer nit, ich loss et einfach sin. Jingle Bells, Jingle Bells, üvverall geht's hügh. En dem ganze Weihnachtsstress, keiner wird gestört. Glockespill, Glockespill, jetz gitt et endlich Spass. Bescherung su wie jedes Johr, ganz egal, wat et och koss. De Sigg wor widder knapp, dat es doch klor. De Schlips för unsere Papp, wie jedes Johr. Der Opa kritt ne wunderschöne Schlofranzog. E Glas för unsere Schäng, nor för sing Zäng. Wat kritt dis Johr der Papp? Brillante, die sin vill zo dür. Bescherung es schon lang vörbei. Mer schellt an der Dür. Jingle Bells, Jingle Bells, sin Sie die Frau Klein? Nein. Ich hätt da noch ein klein Paket, ich komm mal eben rein. Glockespill, Glockespill, hürt mer vun drusse dann. Öm 10 Uhr en der hellige Nacht kütt der Zalando-Mann. Jingle Bells, Jingle Bells, mir han Spass, wie schön et widder wor. Glockespill, Glockespill, mer fiere unser Weihnachtsfest esu wie jedes Johr. Ich bin dekoriert worden hinter der Bühne und dann haben sie mir ein Liederheftchen in die Hand gedrückt und haben gesagt: „Mensch, Eddie, sing doch ein paar schöne Weihnachtslieder mit den Leuten im Senftöpfchen.“ Sehr schöne Idee. Bernd, oder? Und dann habe ich mir auch gedacht, damit das spontan wirkt, sagt ihr eine Nummer von, also von 1 bis, sagen wir mal, 30 oder so. 10. Pass auf, ich gucke nach. Das ist Nummer 10. Sehr schön, ja. Alle Jahre wieder. Alle Jahre wieder. Drei Strophen. Okay. Sehr kurz. Seid ihr bereit? Zwei, drei. Alle Jahre wieder kommt das Christuskind. Jetzt tanzt ihr euch alleine. Auf die Erde nieder, wo wir Menschen sind. Er mit seinem Segen ein in jedes Haus, geht auf allen Wegen mit uns ein und aus. Steht dir zur Seite, still und unerkannt. Dass es treu dich leitet an der lieben Hand. Wunderbar, sehr schön. Ja, pass auf. Die 10. Weitere Wünsche, nummerntechnisch 11. Passt ja, wir sind in Köln. Auf, eins weiter. Ah. 11 ist da mit dem gelben Zettel drin, ne? Jo. Die hast du doch da reingeklebt. Doch. Muss doch nicht alles verraten hier. Hier steht: Ihr Kinderlein kommet. One, two, three. Ihr Kinderlein kommet, o kommet doch all. Zur Krippe her kommet, in Bethlehems Stall. Und seht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. O seht, Danke dir. Oh, ich glaub, et es wat geworden. Es ist ein Bäumchen. Ah, wunderbar. Ich komm mal zu dir, Bernd. Ihr kommt jetzt alleine wieder. Tschüss zusammen. Mir drage unser klein Bäumche vun Bergisch Gladbach bes noh Kolln. Denn mir han et geschlage em Wald un mir drage dat Bäumche jetz noch Glöck noh Hus. Noh Hus, noh Hus. Jo, noh Hus. Mir drage unser klein Bäumche noch nit direk em Gang noh Hus. Nä. Denn et fählt noch Lametta. Ey, dat gitt et doch, Minsch, lecker! Uwe, nä, der Lade hät doch zo. Och, dat es ävver schad. Jo, schad. Ich drage doch mi klein Bäumche ganz bestemmp nit met üch noh Kolln. Nä, nä. Denn ich wonne em Stammheim. Der Kübelnaht-Stammheim. Uwe. Un dat och en der Weihnachtszigg. Jo, en der Weihnachtszigg, mir drage unser klein Bäumche dann bes zom nächste Weihnachtsmaat. Dun die Kugele blinke, gonn mir eine drinke. Die Glühweinbud, die es god. Welche Bud? Do, die do. Ach su. Jo, och en der Weihnachtszigg, mir schwanke met dem kleine Bäumche su langsam aan op Richtung Heim. Wo wor jetz nochmol Heim? Jo, jo. Un mir sage üch ehrlich, der Ovend wor herrlich. Moment, dat es falsch rum. Och wenn mir drei an Hellig Ovend Kopping han. Vill besser als die Krög vun evvens süht ehr och nit us, ne, oder? Ävver mir steigere uns. Mir steigere uns, jo. Ävver Olli, kumm, es doch och egal. Ich hab dat ech dat Geföhl, dä weed jedes Johr magerer. Jo. Dat es ein Weight-Watcher-Bauch. Jo. Könnte sich so mancher hier mal eine Scheibe von abschneiden. Jo, do bliev jo nit vill üvvrig dann. Dat es jo dat Problem. Ävver maache mer jetz met dem Bäumche? Pass op, ich spring dir mal weg hier. Jo, dat hät jo Ich find, so ein toller Baum wird sowieso vollkommen überbewertet. Ja. Ihr seid immer dran, boah, den größten und schönsten Baum zu haben. Ich hab die meisten und teuersten Geschenke. Dat es nit schön. Jo, es jo nit schön. Nein, weil man muss ja auch mal sehen, die meisten haben ja das Glück, in einer Familie zu feiern, zu zweit oder zu dritt oder wie die Blums, 326, plus Höhnerstall. Ja. Und es gibt aber auch den einen oder anderen, der ganz alleine seinen Heiligabend verbringt. Und darüber hatten wir uns mal Gedanken gemacht. Und hört einfach mal zu. Ich denk an fröher, an die Chressnaacht met uns zwei. Un mir weed klor, die Zigg, die es ald längst vörbei. Ich luure dächtig op de kleine Weihnachtsbaum. Dat met uns zwei, dat bliev för ewig nor ne Draum. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad dich spann un luur vör Sehnsuch an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Der Wind blös rauh un kald, der Dag vergeiht. Ich stonn am Finster, luur erus, wat su passeet. Die Lückcher op der Stroß, die han noch su vill Füür. En ein, zwei Stündcher steiht dat Chresskind vör der Dür. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad dich spann un luur vör Sehnsuch an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Der Baum, der brennt, ich han de Musik aangemaht. En mingem Kopp, do sing ich vun der stille Nacht. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad dich spann un luur vör Sehnsuch an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad dich spann un luur vör Sehnsuch an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, et es ald su, wat soll ich dun, et es ald su, wat soll ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad dich spann un luur vör Sehnsuch an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, et es ald su, wat soll ich dun, et es ald su, wat soll ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Er wusste da nichts davon. Du bist halt unser Praktikant. Tja, was soll man dazu sagen, leev Lückcher? Ihr wisst, wir Kölsche haben ja immer so auch ein lachendes Auge, selbst wenn wir Weihnachten feiern. Einmal traurig und im nächsten Moment wieder lustig. Und dann ist dann Weihnachten statt so lustig. Wo do met der Pappnas em Wald su dich trievs, dat es Kölle, dat es Kölle. Un die Minsche, dat Levve, die Lage em Senn, dat es Kölle, dat es Kölle. Wat soll sin, dat es doch die Ding, hopp die vier. Dat es Genau. Un wat geiht, wann noch jo nix mih Schlechtes passeet? Nor su. Jo, dann weiß de Bescheid, bes för alles bereit un do laachs met uns. Ich nemm dich en der Ärm un mir halde uns fäss wie en Kölle. Singe mer ruhig zesamme. Bes do dann för uns en die Bank un en die Wand, singe mer zesamme, dat es Kölle. Einmal zusammen. Das ist die Hölle. Nor su. Weiß de Bescheid, Schätzelein, ne? Ja. Hast du ein neues Weihnachtslied gelernt? Was singst du denn unterm Baum? Alle schönen Lieder. Dann lachs do met uns. Ich nemm dich en der Ärm un mir halde uns fäss wie en Kölle. Dat es Kölle. Was wären wir ohne Sie? Charmant, elegant, besser dran, witzig, reich, schön, gut aussehend. Unsere Andrea Schöneborn! En Dag, wie alles leer en su fest, de Wanne. Wir sagen Dankeschön, wir sind von Wechsel, yeah. Bei uns es der Stään, die Fleeg aangelaht, su maache mir drei uns för der Ovend parat. De Hoor opgedriet, et Kleid fein un schick, met Pumps un Collier geiht et hügg Ovend op de Hütt. Su trecke mir för das Getrinkele un wolle hügg billig eines drinkele. Egal, wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal, wo mir sin, an der Punkt em Gepäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Der Ring vun Cartier, vun Chanel es et Kleid. Och wenn noch zwesche C un A dren steiht. Die Lackschoh geputz, der Kopp schön frisiert. Och wenn mer die Platinne besser poliert. Un dann maache mir dat, wat uns Freud hält. Mit allem, wat em Levve su parat hält. Egal, wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal, wo mir sin, an der Punkt em Gepäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Wenn einer säht, mir Kölsche sin beklopp, genau dat es dat, wat uns usmäht. Un dat es och der Grund, woröm uns keiner dreiht. Un dann maache mir dat, wat uns Freud hält. Mit allem, wat et Levve su parat hält. Egal, wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Un wenn mir dann do dun, 14 Dag nit sinn, es dat för uns Kölsche schlemm. Dann trecke mir loss. Wohin? Ganz uffes widder heim. Jo. Widder heim, widder heim, jo, heim. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal, wo mir sin, an der Punkt em Gepäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Su süht et us. Mir vier beziehungsweise mir sechs sin jeck. Un ehr sid bestemmp och jeck. Un wenn ehr met uns ein Wood gemeinsam singt, dann wissen wir das auch. Und dass dem so ist. Das Wort heißt Alaaf. Pass auf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf. Mir vier, mir sin vun Hätze jeck. Vielen Dank. Ja, natürlich machen wir sehr gerne, aber weihnachtlich sollten wir noch aufhören. Wir haben Dezember und wir verabschieden uns von euch natürlich in andächtiger Stille, sehr weihnachtlich. Mir sage Tschüssche, ehr Lück. Mir müsse gonn, et weed jetz Zigg. Et wor schön bei üch, adios un maht et god. Och Wann die Zigg su schnell verflüch, wünsche mir vun Hätze üch alles Gode, blievt gesund, auf Wiedersehen. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. En schöne Weihnacht bes zom nächste Johr. Feliz Navidad.